Aprang si KARDOM kadukawe Karbitis 2.0 YouTube channel long kilang radu ana fans tami lapen pinia bangke nali tumhan Assam TET Recruitment labangso awering wasai APHUTHAK labangso video long nali tumhan nang than pachini ponik po lapen nali tum kaiki ason klardak mate detail salam bangke labangso video arlosi thekpon long ikpo lapen nali tumhan chuningri alam thebang lason hello nali tum jongsi labangso YouTube channel lalong nang ka Humri milang pulote nali tum kaching hon pen subscribe ingon lapen adung hestame belar jan thekloi hodak stame nali tum berpon igdernon lalo pulte nali tum monon finili ajat abirtale labangso YouTube channel long upload stame nali tum a mobile long an notification nale pen nali tum birta karjulong dapraiya panno TET Assam Recruitment 2024 mate upper primary teacher kaduka wependa 1750 ana post paklang poniklo lapen post amen nali tumla screen along thek long ikpo upper primary lapen total post labangke 1750 an pipon iklo organization bangke DEE Assam lo qualification labangke graduation unang do nang po lapen ka apply process labangke nali tum online si apply iknang po lapen application fee labang ke sikang sita pinang ne free of coach lapen dak star ponji adet labang ke morning January 2nd January 2024 sil pensi cheng pon pola pen last date labang ke 2nd February 2024 si last date lo lapen on dak TET Assam Recruitment details dak lang pon lo nang post amen labang ke copy pia post si doma labang ke nalitum la screen along thek pon long ikpo assistant teacher lapen science teacher lapen Hindi teacher of UP school mate upper primary school aphan la assistant teachers science teacher lapen Hindi teachers lake thoma post phan lo lapen post kado ka wepen do da 1750 an dak pipon iglo lapen department banali tum chini po Directorate of Elementary Education Assam mate short form pen DEE Assam puta pupon lo lapen education qualification labang kenali tum official website along se dampen langdam ignang po lapen salary bang kenali tum cheklo is on 14,000 pen 70,000 plus grand pen ali tum daglong pon ikpo lapen other criteria of TET Assam Recruitment labang kela son lo TET eligibility labang ke da candidate who have passed the ATET CTET for upper primary school will be eligible to apply dase nali tumle ATET lapen CTET le pass pustame labang so pus afan bang ke nali tum apply don iglong po either the language 1 or the language 2 of both ATET CTET candidate shall match the medium of introduction of school wherein the candidate wish to apply la sinali tum kolobang ma apply dun nali tum apply dun iglong lola pen nationality la bang ke nali tum screen along thek mon long ikpo an Indian citizen and permanent resident of Assam is eligible for this recruitment la se India citizen nang pola pen permanent resident bang ke Assam long ke do nang pola la lopulta la bang so awering warsai bang ke jogdon long iglo lapit age limit lang dam lo pulta arta labang ke 18 pencheng lo 40 years arta abang phu mate abang fiatum mangke labang so awring war sailong jogdon long ikpo la pendak age elections tamedak pipon iglo OBC mate MOBC candidate atuma fan bangin kan ke thom mate 3 years an dak pipon iglo lapen schedule caste atuma fan dak 5 years an lapen schedule tribe atuma fan dak 5 years lapen ex-serviceman atuma fans tame dak 2 years an lapen PWD a candidate atum fan 10 years an pipon iglo lalo lapen ako ingson alam da small family norms la bangso form la bangke nali tum ka apply hot fill up dun ignang po fill up dun iksi nali tum online documents ka upload a hot la bangso a forms tame nali tum pidun ignang po lapen upload dun ignang po labang so video APHUTHAK tame nearly already upload tang do ikelo nali tum langle lang putel lang dam egon video kijut molam kali pulte nali tum labang so video description molam labang so small family norms labang so a form ka fill up nengi a process banali tum thekpon long ikpo lapen how to apply for TET Assam Recruitment labang so APHUTHAK bangla sonlon nali tum online si apply nang ikpo
so article long wang pen stame link long exia labang so link long ber iglo pulte nali tum kaprega browser mate official browser labang chingpu ikpo nali tum hodak ke ching sibang ke registration pa prang nang la la pen dat afid nali tum registration tang dat pen login nang po login dat pen afid nali tum kinang so details pa nali tum fill up ik nang po la pen documents photo upload ik nang po documents photo upload thai pen afid nali tum submit ik nang po submit dat pen afid nali tum acknowledgement a number nali tum a mobile long tag long ji mate long igji halabang so acknowledgement a number alo bang nali tum print out ik dat kal pulte download ik dat non mobile along labang kenali tum pipa menang po mo aprang kenang soji afan lo lapen labang so last date labang kenali tum langpon lo no langpon ingon apply ka start ji labang kedak 2nd January 2024 pen si cheng pon ikpo lapen last date labang ke 2nd February 2024 si last date lo mote chiklo ijon bang ke apor do iklo ke apply ji afan asining hang abang fu abang fiatum nalitum jogdon example nalitum jogdon igon lapen non penle nalitum documents abang ke documents amukha ba nalitum sisik igbo mo lapen b kogon komantum ala link active ka apply link active lote nalitum labang so wareng war saiba nalitum jogdon ik fit not lapen labang so article long wang lopulte nalitum dakpen apply links tami long pon ikpol apen official notifications tami nalitum dakpen long pon ikpol apen pathiak pen list tami nalitum notification alo mat advertisement alo bana paklang ponja phan nili hinten bori pon ikpo lapen screen along nalitum thek pon long exila hello advertisement alo lapen labang so advertisement alo long ke tok pon penang anda kiding do asinali tum jong silang exi dia ekta jogdon exi pulote labang so advertisement alo nali tum lang ad penle nali tum jogdon igon la pen labang so advertisement alo mate labang so lo long ke tok anason bang nili hin pen manang than pachini pon ik thek that po la pen nali tum labang so advertisement alo kuna si ke long jima pulotang te nali tum labang so article long wang pen stame long exi kali pule nali tum telegram channel la pen whatsapp channel long mate whatsapp group long nali tum humri dam igon khodak stame nalitum long pon ikpo nasi nalitum labang so video ko an mas share ego kar biang long ras tame pachini iknang lapen palang iknang la son son abirta nalitum karjulong verje apon labang so youtube channel nalitum subscribe igon lapen adung has tame bell arjan thegloi odak tame nalitum tenene pinpen berpon ikdenon tangte dome thakme kadu kave karbitis 2.0 youtube channel long kelangara do an fans tame nil hinpen kardom to change your